Ech hunn d'Parole après Minister gefrot, fir no dem Här Aarbechtsminister ze schwätzen, net der Madame Chancëgläichheetsminister. Ech wëll soen, de Minister huet dat hei erkläert, wat ee ka mat zwou Hänn ënnerschreiwen. Ech menge mir sinn als adr och 100 Prozent derfir, datt eng Fra an engem Mann oder e Mann, déi déi selwecht Aarbecht hunn, déi selwecht Qualifikatioun hunn, déi selwecht Responsabilitéit hunn, datt déi och mussen dat selwecht Gehalt kréien. Do gëtt et keng Differenzen. Mee wat mer wëlle soen, dat ass, an ech konnt virdrun dat net schwätzen, dofir proféieren ech elo dervun, well ech keng Zäit méi hat, an dem Rapport. Dat ass awer eigentlech net de Sënn vun der Parole après ministre. Ma dach, well den Här Minister dat net erkläert huet. Mä Dir hutt et jo och net gesot. Mä dach, mä nee, en huet, nee, nee, ech kann dat roueg soen, ech hätt et virdru gesot. Ech hat keng Zäit, mee elo huet de Minister et net gesot, dofir soen ech et dann elo. Voilà. Also, Här Gibéryen, Här Gibéryen, Här President. Här Gibéryen, Dir misst jo eigentlech eist Reglement auswenneg kennen. Dofir weess ech, datt ech Parole après ministre hunn, fir dozou ze schwätzen. Ëm wat geet et hei? Am Rapport steet et ganz kloer, den, den, nee, dass dat Wat de Minister huet dat vergiess ze soen, wat awer net onwesentlech ass. Ech hu gesot, iwwer wat datt mer eis eens sinn, iwwer wat datt mer eis eens sinn, mee de Minister huet net gesot, wat de Rapporteur an sengem Rapport awer ganz kloer och als Beispill uginn huet, wann en zum Beispill seet, déi Chancëgläichheet wier esou verstanen, datt zum Beispill an engem Supermarché eng Caissière giff manner verdénge wéi deen, deen d'Regaler fëllt, well eben an de Keese meeschtens Frae sëtzen an bei de Regaler meeschtens Männer giffen d'Regaler fëllen. An dat gëtt en als Beispill un, datt dat net richtig wier. Domadde si mir net averstanen, datt e Mann oder eng Fra, deen an der Keess sinn, dat selwecht verstinn, ass ganz korrekt, oder eng Mann an eng Fra, déi e Regaler fëllen, dat selwecht verdéngen, ass och korrekt. Mee fir elo verschidde Chargen mateneen ze vergläichen an ze soen, ma d'Kee. Nee, dat huet en net, ech, nee, dat huet de Minister, dat huet de Minister net an där, an där Form, an där Form gesot. An dass dat, an dass dat, wat de, an dass dat, wat de mir net gutt fannen. An dofir wullt ech dat präziséieren, datt de Minister sech méi allgemeng hei ausgedrécket huet, awer wat den Hannergedanke vum Betrib, vum Gesetz ass a wat vill Problemer gëtt, huet en net gesot.